Ka Green Tech Foundation GTF Meghalaya India kawai nagikinhon kabapenek pensa ya kamay Maryang hakakat artre ujembang arja arpusan kalayo ban penyar ya kasnat kam jangka sa Riboy District ya kabaan itu ya kakum ka Green Tech Foundation Riboy Division. Lapens kami gini nongkit kam daw chairman ka Green Tech Foundation Meghalaya India uba H Basiudon nonglang hakabala tenrong ya kam president hauba Bapentengan Mashli u vice president uba Don Kupar Lingdo nonglan secretary uba Donald Lingdo nonglan assistant secretary ka kong Larry Hon Lapang treasurer lani finance uba Don Bok Lang Dorpang divisional coordinator ka kong Shanti Lang Dingdo lembat ki saungot ki dekhot jongka. Hagani kasngi lawan bansaki lang daw ADC Riboy District uba Eric Kevin Dekar kumukong san ubare ru video ko Omling Block u Divisional Social Forestry Division Nongpo uba Bijoy Lingdo kumusembot kong san u Member District Redressal Commission East Khasiels District u Dr. Maxwell Lingdo u Secretary ka Green Tech Foundation Meghalaya India uba Korbar lang Imle lembat ki officer bat kinong yalam. Hagani ka jiyalang la samru ya ki kusnam sa ki reshimet bat ki kinhon ki balam mikmat ban traimon songba ki baklam da tingka ya la ka bor hakaban penkhut ya ka saudong saukun bat kumjuru ki balam mi shikmat ban yada ya ka may maryang hakakerteng jong ka Green Tech Foundation. Yang ikut coba pinjat ngasno benu kapan yakin kita umponi bagai sumar haba kidang habri Sibun siang jing tunjuk iba kum ka Green Tech Foundation ni lamat henrei kadi ka jing ya ayin sim iwei pi iwei kum ki para member kamtam ngai supwa ban ong ba ka jing yawan jong pi secretary mene la kran ya kata ba ka jing yawan jong pi ki imai ipa jong ki para member isa na di department imadam kami semua tadi gajing kuat jungi tempat man pensengan. Ya pi, ni kuat ya pi kum kita kibru kibangila ikarpat. Ka Green Tech Foundation nganongi kapharma ka ideologi. Nrai namar ba kapor kada lingkot kadang tulung pripat yu ithani gajing mereka. Isa ni yong ini bangam ngimdai ki perso group ngimdai kita kiseng mo ya ki nganongi pil kami isu kabakta sisa ya kali bergajing berlebi ya klau ikimerak ikiwa ngin pressure arsya yang bagi wei pressure katakan diga thong ka dongi kum dekat tentang nganong ye pi ini isu no from lai barit ini iwei barit na ki barit tapay ngene tu isu lada pikin mau ka pamloy project ka bawan ko megila kilong kami na gini ki than boy bong na try langi kran ye usun sa na ye usit kisu thuk katno tak uni jing thong uni uding pam tri pam oil bangini ya kuat le ukta sipusha balga pitong yu tu omlang su pantung ko jaka ni yang berpercaya itu ke projek kawar jar tuar hadu pegiwan sitan met hayim jonga banwan kit ke pisau terwa ngong ya kisawan office masya ini ap di pramuma ia lepat ni juong ya kini kibernuan ngam ya tu hok ya bi bat haman program ngam juting bat ngam juburi ba haman bagi keren ya kino kimat hakali bat kejat bernu jongi balai te kalau kuni lasuan pun baik pan ya kompromis lasu khot baik pan ya deal pan ya let kuni kutan kani kejat bernu namar ngimra bat ong bakini ki bernu kidai manu kidai jongno kadi kari bat kejat bernu ke jongi tentang pitep ngani ngam teng no lagi ni diberi tentang tong impak judon kata jing sabar ngam macam sabar set dari tentang bagi keren ya kum hanong film no rehearse EIA wa umprak wa serpi but sibon ki project wa suan kropai yang ini nong yalam ni kentai dari tang kawai ngajupon ya ki para memaru ngajupon ngom pai barwat ni rada pilalap ka baladon kata yong hau nong yalam jopi kum saman Green Tech Foundation penghiar sukino yang mentang-mentang balai namar ngadang nut ban gam ba
taki pau kali ngat pakai juang bahaka thamri bhoiru kani menong ko khubor ko basai basngo ha namar ngayui kinong ilam mi jongi akasin ka baya season yan ka stage president nya yo ikon sama ay panlong kumtu insa kini kisawut sanut kinong ilam mo ka office berajong granted condition ngan ong yapi ay kapor san rusnam kinsa long inong yalam na matakatham di boy kapiat ke jomi bag nga kulor bag nga jumong kumero haman ki jing yalang jong ke granted condition don iporle ibatang-tang ngiyalong meeting niya po itang saw sangot dihaw ko minsan pang gadonot siya ingin yay kanikakam langin ng jam siya kmat na langin ng petulun na may ikaw iba max iparlok iba dyan ba kitib ha tentang isya dong yang kalong kuno dangil aja ka nomor ni ki social media post terus aktif ba na para please follow ke Facebook Instagram ki Twitter X komentar ni siya job dia tentu tentang galaja iba max tentang yang ala kali bawalam siya mo matajaja ngong ibi bab ni ka granted position tentang kamdei kani kapiliang ja ni to kilat kinti bangi hapan sustain ya lade te tentang ni hapan ya kamay ni hapan ya kaji ni hapan ya tray kiwi kam hendrai de mija ipan ba bila ekeli siya no pija kapagay bagi pan ba menta kila don kam ba ya granted position Meritang kau ingat cuba kan pula kamtam ye kimi pa jo pa membar jo ni. Sengu bah kumba pilawan pan kasyam menta kasngi. Nanong ye pi ka granted condition kamdei tang na menta bangin tray pan kentiu ya kata kertang jo granted. Ngan penti kena begini kon samlah kau kasngi. Lada ki ko mo senang bong. Lada ki ko mo senang dan lain. Lada ki ko mo senang ngin sei ngin grum baiki ngin train baiki kinung yalam iba lese kadong ka kain riboy ko kansa don ke jingterman na kalian majibi terpang eki office berang palas ngimo kano itu kinon nom kam ban kuslai sakawing nong iba kanu ke isu kanu kamat bat kanu kabati pai ba kiwan fun yang ni lese kinung yalam majibi mentangin IT betul ngafrai kandai ka voice ke baningkong kasur ke baningkong jong ka division ni boy ani badla himla so totip hinongdon kan man kuslai kadon ka governing body jong granted condition ngidon ki legal sal ngidon ki expert team ki badai ha baro jong ki fil ngidon ki kini ki advisor ki babiang ba jong granted condition mata ki bongdai po granted nganoma akan manjar mereka don hakti hakjat granted condition. Granted mata kan isu tang bohong bang isu ya race isu ya like cleaning drive, ki awareness, ki workshop, ki training, ki seminar tahan. Ngibun ba ki project. Ini ki project mata kila create employment. Ya ki babun ba ki members yung granted condition. Baksa tahu yang itu ini kalau bah granted condition. Ni justru tenat ban ni judon ka scrutinize committee. Aba kino ki beadon mata ka foundation gidai bala self scrutinize bah ka scrutinize committee ngim semla supenrum lese kat ki bakwa ngim semla thap lese kat ki bakwa ngai lanjut tangi ta ki samla ki balong passionate ki balong sisa ki balong trusted hakakam umbarna habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangibam dunaki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus f ha ka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam kta I ka dur jingki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi bana kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya